Täna tõesti teema taganttuul ja kuidas taganttuules kiire alla. Küsin kohe, et kas minu ekraan on klassikaliselt jagatavana nähtaval, nii nagu ta eelmistel kordadel ka on olnud. Ja on. Väga hästi, mina näen. Väga tore. Kes veel näeb, võib öelda? Väga tore. Ja mina ka näen. Super. Okei, siis on tore, et meil on nägemes väga hästi. Väga hästi. Aga... Taganttuul teemaks ja taganttuul on selline müstiline loom purjespordis, et eriti ühepaadi svertvaadi purjetamises, kus kui tuua paralleel ärimaailmast, siis tihtipeale meeldib inimestele teha mugavaid asju. Ja need mugavad asjad võib-olla ei ole üldse kriitilise tähtsusega ja tegelikult tuleks teha pealt näha lihtsaid asju ja kui see pulkadeks lahti pudistada, siis tuleb välja, et tegelikult ülesanne on päris keeruline. Taganttuul on täpselt selline loom, et me kõik oleme taganttuult sõitnud. Me kõik oleme kogenud ilmselt seda, et oleme kallutamisest väsinud ja kui me pöörame taganttuulde, siis esimene mõttekäik on, et nüüd saab puhata ja kahetsusväärselt see on nii kaugel tõest, kui veel olla saab. Ja taganttuul on see, kus tehakse vahed ja taganttuul, kui võib panna ühe kõige kriitilisema tähtsusega komponendi purjetamisvõistlussõidust, kus tehakse võitjad ja kaotajad, siis see on taganttuul ja taganttuule kiirus. Võib-olla enne, kui süvitsi vähe rohkem minema hakkame, siis ka kummutan mõningad müüdid, et ütleme, spinnakeride ja selliste otse taganttuules alla paadiklasside nagu mingil tasemel ka kindlasti optimisti purjetamine ja mõned muudki klassid kontekstis on väga tuntud see perspektiiv, et taganttuules on ju kiired need, kes on kergemad, mis on ka, ta ei ole füüsikaliselt ebatõene, aga õigesti paati käsitseda, teha õigeid manöövreid on oluline iseenese karjäärist ja selle algusajast siis aasta oli 2006, 20 aastat tagasi, kui mina tulin Ilka 7 ehk laserstandardiga esimest korda Eesti meistriks ja juhtusin võitma, ilmselt olete kokku puutunud, on teile tuttav ja teada sportlane, juhtusin võitma sellist sportlast nagu Deniss Karpak, kes tol konkreetsel aastal oli maailmameistrivõistlustel 10. Mina juhtusin olema maailmameistrivõistlustel ilmselt umbes 90 või midagi sellist. See oli mu esimene täiskasvanute võistlus 17-aastasena. Ja millest ma rääkida tahan on see, et kui tuult oli umbes 8–10 knotsi, siis ma mäletan nagu eilset päeva, ma kaalusin too aeg 72 kilo, mis on väga-väga liiga vähe laserstandardi Ilka 7 jaoks. Ja Deniss Karpak oli eelviimast aastat laserisõite, enne kui ta finni peale läks 2-meetrise mürakana ja kaalus 88 kilo, 16 kilo minust rohkem ja protsentuaalselt hulgaliselt rohkem. Mina olin noore naglana väga äksi täis, et ma olin kallutamisilmaga üleval märgistast ees ja siis, kui me taganttuules alla pöörasime, siis minul neid oskusi, mis mul tänaseks on, kaugeltki ei olnud. Deniss oli arengus olulisel määral ees ja kui tema alla märki jõudis, siis ma nägin vaevu tema numbreid. Ta oli nii kaugel eest ära sõitnud, et kaal on byproduct, oluline on see, mida te seal paadis teete ja kuidas te selle oma kaalu tööle panete ja mingites kontekstides, mingites oludes tegelikult ka taganttuules see, et teil on kaalu, on vaata, et hoopis parem kui see, kui teil kaalu ei ole. Võib-olla nii palju avanguks. Teine asi veel, millest veel kunagi piisavalt ei ole ühe mehe paadis vertpaadi purjetamises on hiking fitness. See, kui vingelt ja kui palju te kallutate jaksate, sellest ei ole kunagi küll. Ja taganttuule kiiruse harjutamine on teine asi, millest ei ole kunagi küll. Nii, aga liigume edasi.
Klassikaline küsimus, mida ma olen eelmistel kohtumistel ka korduvalt juba küsinud, et kumb siis on, lase paadil minna või pane paat minema. Open mic, palun vastuseid. Nii nagu ikka, et parimate vastajatele saadame raamatuid, et näen, Paavo on siin aktiviseerunud. Ja, tavaliselt on õige vastus olnud, et pane ikka minema. Mitte, et ma teaks täpselt, mis see tähendab, aga see on tavaliselt. Õige vastus on tõesti, et pane paat minema. Ja mida see tähendab tagantule kontekstis, katsun ma täna seda natukene avada, aga üleüldise nimetajana tähendab see võib-olla midagi säärast, et kas sa oled paadis reisija või sa paned paadi tegema seda, mida sina soovid, et paat teeks. Et see on see põhimõtteline erinevus. Ja õige on kindlasti panna paat minema ka taganttuules ja ka vaikses tuules, kus juhtumisi võiks ju tunduda, et pööran alla tuulde ja hoian enda peale kreeni, et poom läheks kõrgele ja lasen tal vaikselt minna ja küll ma jõuan alla märki ka. Jõuategi, aga suhteliselt aeglaselt. Niiviisi. Aga mina olen täiesti omavoliliselt võtnud interneti avarustest natukene mingisuguseid videosid. Konkreetne video on VB Sales, mis on meie Soome kolleegide purjeettevõte, mis natukene selgitab video vahendusel paadi toimivust, täpsemini purje toimivust taganttuule otsal. Ja siin on konkreetselt juttu laserist ilkast, et täpselt sama perspektiiv on kindlasti ka aerodel ja mitmetel teistel ühemehe svertpaatidel nagu Finn ja nii edasi. Ja siin videos siis on juttu S-turnidest. S-turn ilmselt selline perspektiiv, mida kõik siin viibijad on näinud, on kuulnud ja ilmselt ka proovinud, siis põhimõtteline olukord, mida me üritame saavutada, on see, et purjest tekiks voolamine. Hiljem ma räägin nendest S-turnidest ka natukene lähemalt, aga ütleme hästi lakooniliselt, kui me tahame entry level hakata harjutama taganttuules sõitu, siis kui törne või vingerdamisi. See on veel kord rõhutan, et hästi entry level, et päris nii lihtne see kahjuks ei ole. Hiljem räägin kindlasti ka rohkem süvitsi. Ja nüüd siin saab ilusti ka näha, et mida siis S-törne tehes, milline on purje voolamine ja mis purjega praktikas toimub. Ja võrdluseks siis on siin, et kuidas toimub voolamine või mitte voolamine, juhul kui paat lihtsalt triivib või liigub siis alla tuult. Praktikas voolamist ei teki. Ja nüüd, kui siia natukene numbreid otsa panna, siis numbrid on säärased, mis iganes ei ole täpselt driving force coefficient. Ma päris täpselt ütlen ausalt isegi ei oska öelda, aga lihtsalt et võrdluseks, et kui te sõidate lihtsalt alla tuult, siis driving force on 0,67 ja kui te teete S-turne, mida oli video alguse otsas näha, koos paadi rullimisega, paadi rullimine siis on vallamise hetkeks enda peale kreeni tekitamine ja luhvamise hetkeks allatuule kreeni tekitamine koos soodi tõmbamise, soodi viiramisega, siis on sisuliselt jõu kontekstis circa korda 2 ehk et müstiliselt suur vahe. Ehk et taganttuules puhkamine ja lihtsalt paadil minna laskmine vähemasti ka füüsikaliste teooriate kohaselt ei tule kahjuks kõne alla. Nii, aga liigume edasi.
mis siis on eesmärk? Eesmärk on, nagu ma juba ütlesin ühe korra ka, et eesmärk on tekitada igal võimalusel purjes flow. Ehk siis flow võib tekkida normaaljuhul, purje flow tekib, kui me enam-vähem ükskõik, mis kursil liigume, on ju masti poolt ahterliigi suunas. Taganttuul on siis selline hetk, me oleme halsside ja muude paadikäsitluse elementide seminaridel rääkinud ka negatiivis või by the lee inglise keeles sõitmisest, siis on flow vastupidine ehk et õhk siseneb purjesse ahterliigi poolt ja väljub masti poolt. Ja eesmärk on tekitada voolamine igal võimalikul juhul purjepaadiga sõites. Et lihtsalt sellise kilekotiga alla tuult lohisedes ei ole paat kiire. Nii. See siis iseloomustab seda, mida ma hetk tagasi üritasin illustreerida. Et ühel juhul siis otse alla tuult sõites tuul puhub vastu purje, tekib takistus, purje teisel pool tekib turbulents ja teistel juhtudel, kas siis broad reach ehk et lamedas pakstagis asendina olles või negatiivis olles, siis tekib purjes vool ja paat hakkab oluliselt paremini liikuma. Nii. Täna päris kõike pulkadeks lahti ei võta, sest teema on keeruline ja võib-olla kõige rohkem säärane teema, et nagu Andres alguses ütles, et practice makes perfect, et taganttuules on päris palju nüansse, mida mingid sportlased teevad erinevalt ja natukene selline touchy-feely teema, et kellele mis sobib, et oluliselt vähem on selliseid absoluutseid tõdesid, on põhitõed, aga siis on sellised isiklikud preference question'id, et kuidas kellelegi meeldib jalgu panna, kust täpselt sooti tõmmata ja nii edasi, mis on suhteliselt isiklikud ja vajavad sellist trilli ja peale vaatamist, et ei ole nagu minu teooriast igal konkreetsel juhul, mis siin on üles nimetatud, ehk et 10 erinevat tehnikat piltlikult öeldes, et kui me kõik pulkadeks läbi käime, siis sellest teil ilmselt väga palju meelde ei jää, esiteks, ja teiseks nii ehk naa tuleb see reaalsus läbi praktika ja ma üritan käia nii-öelda need põhitõed, absoluutsed tõed läbi ja siis selle preferentsi sinna külge võimalusel üritan seda avada ja erinevaid variante siis välja tuua, kus ma näen, et see on oluline. Aga esimene taganttuules purjetamise, ütleme siis suur klaster on minimaalne tuul võistlemiseks ja sellel on väga selgelt oma tehnika ja oma teemad, mida tuleb silmas pidada. Juba rääkisime, rõhutan ja veel kord ja ikka rõhutan, et esimene ja kõige olulisem eesmärk on tekitada voolamine. Selle voolamise juures lõviosa olukordadest minimaalses tuules võisteldes või treenides on kasulik tekitada see voolamine alati negatiivis ehk purje ahterliigist masti suunas. Miks? Sellepärast, et mast olemuslikult on samamoodi takistus ja kui teil on näiteks 3 knotsi tuulekiirus, siis purjesse tuulel on oluliselt hõlpsam voolata ahterliigist, mille paksus on paar millimeetrit, kui mastiliigist, mille paksus on olenevalt siis paadiklassist, ma julgen väita mingi 5 kuni 12 sentimeetrit. Et seal on takistuse vahe suhteliselt suur. Miks ma olen öelnud, et võimalusel ka siin videos, mida ma siia paremale olen üritanud istutada, me näeme, et kui tuul muutub väga-väga vaikseks, siis tegelikult seda voolamist suure tõenäosusega ei teki. Ja siis, ütleme, paadi käsitsemine muutub osaks taktikast.
Ehk et me rääkisime eelmine kord power jibe'idest ja siis tegelikult me hakkame halssima pakstagist pakstagi ja me lihtsalt hoiame seda pakstagi asendit pikemalt ja siis sõidame siksaki alla pakstakides, nii nagu kahemehe ja ütleme, mitme purjega jahtidel seda enamasti tehakse. Mida veel kaasa võtta? Ilmselt kõik juba on kursis, aga enda peale kreen on suhteliselt oluline komponent, et saada poom kõrgele veest välja. Pidage selle juures meeles, et kuidas on eesti keeles gun whale, boardivits äkki või? See, kus Peruu sportlase tagumik toetub praegu. Et see vette ei ole nagu päris ilmtingimata mõistlik, et ta nii kreeni ajada. Ja see on nagu takistuse teema jälle, natuke tunnetuse teema, et mingis olukorras jällegi on see väga okei. Juba jällegi tunnetuse teema. Edasi, keha asend ja connection paadiga, et vähemalt Ilka puhul näeb praktikas olukord välja säärane, et te liigute sverdile nii lähedale ehk et praktikas nii ette paadis kui enam-vähem võimalik, nii et te ikkagi olete jalgadega ühendatud kokpitiga, et te päris kuskile sinna masti juurde ei roni, aga mida kaugemal ees te olete, seda parem. Ja mis puudutab siis vaikse tuulega paadil minna laskmist versus paadi minema panemist, siis on ülioluline, et teil oleks läbi jalgade väga hea kontakt ehk connection paadiga. Mis see praktikas tähendab on see, et Ilkal pannakse üks alltulepoordi jalg kallutusrihma alt läbi, surutakse see pealtulepoordi kokpiti seina vastu ja üritatakse suruda põlv teisele poole vastu. Ja niimoodi te säilitate maksimaalse kontakti paadiga, niimoodi, et kui teil mingisugune žüriikaatri jopp või mõni muu lainetus läbi käib, siis te suudate seda oma kehaga piltlikult öeldes natukene uutsida. Uutsida on siis edasi niimoodi kehaga edasi nügida, nii et see keha seda liigutust väga palju ei tee, et te liigutate enda puusast ja üritate paati edasi nii-öelda flikkida, ütleme siis nii. Et see kontakt paadiga on ülioluline ja kui teil on kontakt, suurepärane kontakt paadiga, siis te samuti tunnetate kõikvõimalikke aeglustumisi ja kiirendusi oluliselt paremini kui siis, kui te olete reisija paadi peal ja üritate kontakti paadiga minimeerida, mis on risti vastupidine teooria, mis on väga laialt levinud teooria, et ürita sõita nii, et sul on napilt jalad paadi põhjas maas ja üks kannikas toetab paadi boardi peale ja lase paadil minna. Et sellist teooriat olen ka kuulnud ja olen isegi oma elus üritanud erinevaid asju proovides praktiseerida. Ei tööta, vähemalt üldse nii hästi ei tööta. Nüüd jõuan võib-olla top tipini, mida on hästi keeruline sõnadesse panna. Ja mida mina isiklikult õppisin kallilt väljamaalt sisse ostetud teenusena, väljamaa treeneritelt, siis ülioluline negatiivis sõites paati enda peal kreenis hoides on sverdi asend ja võimalusel triivi kasutamine alla tuules. Mis see praktikas tähendab, on see, et minimaalses tuules võistlemiseks, võib-olla panen siin kõrvale video juba mängima, et oleks selgem, millest ma räägin, siis normaalne sõiduasend tagant tuules piltlikult öeldes kursi kontekstis näeb välja säärane, nagu siin nendel sportlastel selles olukorras. Nüüd, antud oludes, antud videos on selleks, mida ma kirjeldan, liiga palju lainet ja seda teha ei saa ja ka tuult on nõks liiga vähe. Ehk siit võtta kaasa, et see, mida ma räägin, on väga spetsiifilistes oludes efektiivselt võimalik. Aga mida teha? Kui nüüd paat hakkab natukene juba liikuma
siis on väga spetsiifiline aken, ma julgen väita umbes selline 5 knotti täpselt ja suhteliselt sile asemel, et võtta natukene kreeni ära, enda peale kreeni siis, ja lasta paadil natukene rohkem flatiks minna ja sõita rohkem otse märgi peale, on kasulik hoida nii-öelda ründenurka ehk et sa paadivööri sõidusuunda ei muuda, hoiad enda paadi enda peale kreeni tugevalt kreenis asendis, nii nagu siin sellel Iiri sportlasel selles videos. Võtad sverti pigem rohkem välja, kui ta normaaljuhul selles asendis tunnetuslikult sul oleks ja hakkad mängima driiviga. Ehk et kui sa tunned, mis negatiivis, mida rohkem te negatiivi pöörate, seda kiiremini paat liikuma hakkab ja seda paremini ta kiirendab. Olete minuga nõus, ma loodan. Siis kui te tunnete, et paat kiirendab, siis tõstate sverti välja, kreeni ei vähenda ja hakkate rooliga luffama. Mis praktikas juhtub, on see, et paat hakkab imetillukese haaval minimaalselt külge ees liikuma märgi suunas, mis jääb siis teie paadi kursist pealtulepoordi. Ehk et te justkui peaksite halsima, aga te suudate läbida selle distantsi oluliselt lähemale märgile, kui paat, kellel on svert sügavamal sees ja ta sõidab sirge rooliga otse oma kursi suunas, siis üritamata seda driivi tekitada. Ja siis tekib teil lihtsalt lateraalne vahe piltlikult öeldes, et nii ka nagu siin videos, 2 paati sõidavad kõrvuti, sõidavad näiliselt kõrvalt vaadates täpselt ühte kurssi, aga 300 meetri pärast olukorras, kus siin nende lateraalne vahe on, ütleme, paar paadi pikkust, see vahe on näiteks paarkümmend meetrit. Ja see Ameerika sportlane siin taustal peab tegema halsi ja teile lähenema, aga te olete juba enam märgi suunas. Nii-öelda rumb line, keskjoon taganttuules, rohkem keskjoone lähedal ja läbitud tee pikkus on väiksem. Suhteliselt spetsiifiline teema ja seetõttu võtan korra pausi ja küsin, et kas on arusaadav, mida ma rääkisin? Enam-vähem. Ja on küll. Väga tore. Aga veel kord, et see on väga spetsiifilistes oludes. Väga spetsiifilistes. 5-6 knotti. Et siin videos on selgelt liiga vähe. See on Võrtsjärvel selline tüüpiline ilm, et kes Võrtsjärvel tuleb, et tahab võita, seal on täpselt vaja seda. See on täpselt Võrtsu ilm, sul on jumala õigus. Ja Pärnu laht maatuulega ja selliseid kohti on Eestis tegelikult palju. Aga jah, selline lainega seda pigem ei saa praktiseerida. Korra trimmist ka, sest et see tegelikult nagu paadi käsitsemist olulisel määral mõjutab, olenemata sellest, et ma üritan siin webinaride sarjas seda käsitsemise fookust hoida. Sellise ilmaga taganttuules trimmi fookus on siis esimene kõige olulisem on teha seda, tekitada olukord, et kontrasoot oleks täpselt nii peal või täpselt nii järgi, et ahterliik flikiks ehk käiks niimoodi, mis omakorda tekitab sellist forsseeritud voolumomenti, pumpi, ütleme, purjes. Ja kuidas seda praktikas saavutada, vähemalt ilka peal on ja põhimõttetasandil ka aero peal on selline kuldne rusika reegel paadi trimmiks on see, et keskmise tuule taganttuule asend kontrasoodile on, et mast ja poom on 90 kraadi all. Ehk et lihtsalt visuaalselt trimmite, tõmmate kaldal kontra paika sääraselt, et mast on püsti, poom on täpselt 90 kraadi mastiga, koristate kontrasoodi rippuva osa ära ja teete sinna endale märgi,
millest me ühel teisel seminaril või webinaril ka rääkisime, et on mõistlik märke omada, siis see on keskmise tuule, taganttuule märk. Nüüd vaikse tuulega peab see olema vähemasti veidi järgi sellest märgist, aga ta ei saa olla nii-öelda maksimaalselt lahti lastud, et puri on totaalses paunas. Miks? Sellepärast, et kui me üritame minimaalse tuulega tekitada voolavust, siis me tegelikult ei taha, et see puri oleks spinnakeri kujuga, sest et siis on suur takistus ja voolu tekkimine on komplitseeritud või ütleme siis keeruline. Et mina ütleks, et selles konkreetses videos näiteks poomiliik on nii järgi, kui mina seda antud olustikus laseksin. Et teine nagu hästi levinud müüt on see, et võtan alla ja lasen kõik otsad maksimaalselt järgi ja purje spinnakeriks, et see tegelikult nagu eriti sellise ilmaga ei ole absoluutselt eesmärk omaette, sest et sul on sellisel juhul suhteliselt keeruline tekitada voolavust. Et samad põhimõtted nagu trimmimisele kehtivad krüssus, samad põhimõtted kehtivad ka taganttuules. See siis puudutab poomiliiki. Puudutab sootimist, siis muidugi vaikse tuulega, mida vähem teil on ülekandeid, seda parem. Erinevatel klassidel on selleks ka erinevad reeglid. Osadel klassidel, ma tean, on otse tõmbamine näiteks üldse keelatud. Aga kui on võimalik ja teie klassireeglid seda võimaldavad, siis võiks maksimaalselt otse sootida ja teha seda loomulikult tunnetuslikult ja mitte rapsides ja rahmides. Et siin videos ka vaadates, enne rääkisin sellest connectionist, et temal on täpselt samamoodi alumine jalg on kallutusrihma alt läbi ja ta muu kehaga on siin sverdi kõrval enam-vähem nii ees kui vähegi võimalik. Et võib-olla üks oluline asi, mida me kirja ei ole veel pannud, mis puudutab trimmi, on siis nagu purje nurk. Et sellise ilmaga on enam-vähem ainukene tingimus, kus on aktsepteeritav lasta soot kaugemale kui 90 kraadi siis välja normaalsõiduasendis. Mingiteks manöövriteks on seda okei lasta ka teiste ilmadega rohkem välja, aga ütleme, pikemaajaliselt seda hoida see on sisuliselt ainuke ilm, et kui te siin vaatate, siis tal on nõks rohkem kui 90 kraadi, aga mitte palju rohkem. Et see on ka nagu väga, väga fine line teema. Et kui mõtlete, et lasen kuskile siiamaani soodi, kus tal praegu on ja lihtsalt võtan olulisel määral negatiivi ja küll ma siis kihutan, siis tegelikult praktikas te sõidate nii palju pikema vahemaa, et sellest tingituna teie VMG on pigem kehv ja ilmselt see ei ole väga edukas ettevõtmine teil, ütleme siis kokkuvõtlikult säärast. Nii, küsimusi? Vaikus. Kahju. Üks asi, mida ma vist ei maininud ja mis on ülioluline, et siis minimaalse tuulega võistlemiseks ei toimu mingeid esitamisi ja nii-öelda laine püüdmisi. Et seal me hoiame suures pildis kurssi ja sõidame piltlikult öeldes pikamaalisi siksakke alla, et piltlikult öeldes enam-vähem sama nagu krüssates pautide kontekstis. Et sõidame pikalt ühes suunas, hals teises suunas ja siis halssidest rääkides vaikse tuulega on väga palju väga taktikalisi halsse, mida siit videost võiks ka teile näidata, kuidas alumise märgi laistel kõik hakkavad halssima ja power jibe tegema, et kiirust võita. Aga jätame selle isiklikuks vaatamiseks ja kodutööks. Nii, vaikne tuul on siis hästi oluline vahe, kas me räägime siledast veest või me räägime lainega ilmast. Kui me räägime siledast veest, siis rakenduvad kõik täpselt samad põhimõtted nagu minimaalse tuulega võistlemisel, nagu me just praegu läbi käisime.
kui me räägime lainega vaiksest tuulest, siis tuleb asuda liikuma ja tegutsema nii, nagu sa tegutsed keskmise tuulega. Ja siit on väga kohane minna edasi koheselt keskmise tuule juurde. Keskmine tuul olemuselt on siis 10–14 knotti. Natukene võib vaielda, et taganttuules võib seda isegi nagu madalamaks tuua, et ütleme 8 knotiga me kindlasti toimetame juba täpselt samamoodi taganttuules nagu 12 knotiga. Põhimõtted, et mõtesta endale seda sääraselt, et see on füüsiliselt kõige raskem töö, mida sa sõidu jooksul teed, taganttuule sõitmine. Et kui te vaatate ka mingeid Finni ja mingeid selliseid paadiklasse, kus teinekord on ägedalt toodud võistlusel pulsivöö numbrid, nii nagu suusatamises, siis need on taganttuules selgelt kõige kõrgemad. Et seal on väga selgelt kõige rohkem tööd vaja teha ja kogu aeg igale lainele reageerida. Antud pilt, mis siin ilutseb, küll näitab juba vastupidist. Aga tegelikult, kui me räägime S-törnidest ja sellest, et me vallamiseks kasutame enda peale kreeni ja luffamiseks kasutame allatuuleboordi kreeni ja me roolime kreeniga, siis keskmise tuulega lainete vahel purjetades võiks enda jaoks mõtestada seda sääraselt, et te üritate hoida paadi maksimaalselt flat, maksimaalselt sirgena, et mast võimalikult vähe kõiguks. Miks? Sellepärast, et siis te suure tõenäosusega tegutsete jõudude rakendamisel õigetes suundades ja praktikas te ei suuda, vähemalt mina ei ole kunagi suutnud ja ka olümpiavõitjad ei suuda hoida niikuinii paati täpselt flat, välja arvatud olukorras, kus te lihtsalt istute paadi kokpiti põhjas ja see ei ole ka lihtsalt aktsepteeritav ja kiire lähenemine, ütleme siis nii. Mida see flat hoidmine praktikas tähendab, et võtan siin kohe ennast pulkadeks lahti. Tähendab siis seda, et kui ma lihtsalt istun paadiboordi peale, nagu ma praegu seda teen, siis taganttuules ma initseerin sisuliselt automaatselt selle, et paat tahab vallata. Ma tekitan koheselt allatuuleboordi kreeni. Nüüd, kui ma lainet püüdes negatiivis laine peale saada proovides saan paadi käima, siis ma soovin koheselt luffata ja minna lainega kaasa. Selleks, et seda teha praktikas kohe pärast seda, kui ma olen initseerinud paadi vallava, ma tõstan ennast paadis kükakile. Ehk et keskmise tuulega ja siis ka lainega, vaikse tuulega ja ka tugeva tuulega me ei istu paadis. Nagu siin konkreetsel videol ka näha, mina olen mõlemal jalal, nüüd mul ei ole üks jalg enam kokpitis, vahemärkus, see on mõningal määral ka jällegi preference question, nagu ma alguses avasin, siis ma võin ka selgitada, kui ma video ära näitan, miks on oluline olla jalgadel. Kohe, kui paat on vallanud, mina tõusen, sisuliselt ma initseerin vallava momendi ja ma kohe tõusen, sest ma tean, et paat juba vallab. Ma juba reageerin ja mul on vaja seda kurssi muuta maksimaalselt paarkümmend kraadi ja see muutub sellise kreeniga, nagu siin pildil on, ääretult kiiresti. Et kohe, kui ma korraks istun ja nii-öelda piltlikult öeldes selja sirgu lasen, olgugi, et mul siin ei ole selg sirgu,
siis ma juba tean, et oi, nüüd ma olen juba hiljaks jäänud ja ma pean tõusma. Ja nüüd, kui ma tõusen, siis ma üritan selle lainega siin luhvates sõita kaasa. Ja nüüd, kui mõelda, kuidas laine meie all on, siis laine kuju järgi, kui ma nii-öelda kalda siluetti vaadates hoian masti sirge, siis vees on mu paat juba alltulebordi kreenis. Sest laine tuleb siit poolt sisse ja tuleb siit juba nii-öelda mäena sisse. Piltlikult öeldes, kui ma surun paadi flatiks, siis minu hüdrodünaamika juba on luhvav. Kui me võtame purje ära ja võtame silueti ära ja vaatame ainult minu paadi ahter, minu paadi vöör ja laine ja selle vaheline nurk, siis minu paat juba on luhvav. Ehk et seda, et me päriselt nagu siluetis tekitame purjega olulise allatulebordi kreeni, ei ole vaja tekitada. Paat on luhvav juba varem. Nii. Mis siis teha? Tõuseme püsti. Mis me selle püsti tõusmisega saavutame? Me saavutame selle, et meil on vaja suruda paat jalgadega flatiks. Paat on enda peale kreenis, puri on viiratud, paat tahab edasi luhvata. Sa pead selle momentumi jõuga lõpetama. Sul on teine variant veel, sa võid lasta sooti järgi, siis on seda kergem teha. Top tipp vahele siia. Selleks on üks point veel, millest ma pärast räägin ja millest ka maailma tipud, kui ma seda rääkinud olen, on vaadanud mind väga kandiliste silmadega ja ei pruugi olla super täpne füüsikaline tõde, aga ma ütlen, et töötab juba hästi, pärast räägin. Nii, surute toore jõuga lihtsalt selle paadi maha. Ehk et mis te teete, te olete kükk-asendis. Et kui te olete näinud noori sportlasi tegemas kuuride või konteinerite kõrval wall sit'i, siis see on põhiline põhjus, miks seda wall sit'i tehakse. Ehk et istutakse nii-öelda ilma toolita 90-kraadise põlvenurgaga. Selleks, et teil oleks nii-öelda kükist üles jõudu, miks laseripurjetajad teevad kükke jõusaalis, ilkapurjetajad, finnipurjetajad, on selleks, et omada seda jõudu, et surruda paat maha. Kui prevalentselt on ju enamus taganttuuled, paremahalsi taganttuuled, ajalooliselt ja klassikaliselt ja traditsiooniliselt ja kõik need ilusad omadussõnad, siis kui te alla märki jõudes ei ole sellises olukorras, et teie vasaku jala nelipea lihas põlve pealt on rämedalt krampis, siis te ei ole piisavalt pingutanud ja suure tõenäosusega ei olnud nii kiired, kui te oleks võinud olla. Et see on lihtsalt hästi lakooniline praktika. Nii. Eeldusel, et te suudate selle paadi maha suruda, paat tahab hakata luhvama ja te ei pea sundima teda lainega kaasa minema, ta ise tahab lainega kaasa minna. Ja nüüd, mis juhtub, on see, et te lähete lainega kaasa ja nüüd on õige koht öelda, et me tegelikult ei ürita sõita S-i. S on oma olemuslikult selline hästi kontrollitud what you see is what you get, kogu aeg ühte moodi, sama palju valve, mis on umbes sama kaugel tõest nagu kuu päiksest. Ja tegelik asi, mida te üritate saavutada, on ühendada laineid. Ehk et inglise keeli connecting waves. Ehk et piltlikult öeldes, kui laine on aeglasem kui teie paadi kiirus ja kui kiiresti te teda suudate tolles ilmastikus liikuma panna, siis mida te tahate teha, on te tahate hüpata laineid. Te peate leidma mooduse, kuidas sellest lainest, millest ma siin video peal alla sõidan, kuidas sellest lainest alla sõites leida järgmise laine peal auk, olgu see siis suurema svelli peal oleva chopi tõttu tekkinud auk või mõni muu rütmi
nii-öelda tekitatud olukord või konkurendi tekitatud olukord, siis te soovite hüpata laineid, jump waves. Te tahate saada järgmise laine peale, sest et te olete kiiremad kui lained. Kui laine on kiirem kui teie, mis on pigem enamus olukordadest, ma julgen väita, siis teie töö on üritada püsida laine peal maksimaalselt kaua. Ja parim, mida te sellises olukorras teha saate, on, et te sõidate nii, nagu kui te olete seda kunagi proovinud või suudate telekast näinuna endale ette manada lainelauaga surfamise, siis lainelauaga ei surfata kunagi lainest otse alla. Lainelauaga sõidetakse alati traversit mööda laine külge, sest siis on võimalik selle lainega maksimaalselt kaua sõita. Vastasel juhul te sõidate hästi kiire hooga lainest alla, sukeldute ees olevasse lainesse, on räme pidur ja siis see laine, millel te olite, liigub teil alt läbi ja te jääte ootama järgmist lainet. Ja siis tuleb järgmine laine, te teete pumbi, ma kujutan ette, kehaga, tõmbate veel soodiga ka ja loodate, et nüüd ma saan selle laine peale. Teie paat on oluliselt aeglasem kui teie alt käivad lained ja teil ei teki rütmi. Ehk et mis on oluline selle essitamise juures, on tekitada connection lainetega. Ja hästi oluline, kõige olulisem sõna üldse on rütm. Kui te võtate ülemise märgi, siis te peate leidma selle rütmi. Enamasti aetakse, siin tulevad ka, ütleme siis, märkide positsioonid ja säärased küsimused mängu, et kas rada on kuidagi pidi viltu, aga enamasti aetakse, ja laine võib ka olla viltu, lisan veel, enamasti aetakse paat käima negatiivis. Ehk et see, mida ma ka siin videos teen, ma surun ta lainest alla minema negatiivis ja kui ma saan ta lainest alla minema, siis ma võtan üles ja lähen kas otse alla tuult, vajadusel pööran backstakki, kui näen, et hakkan maha jääma ja on jõudu juurde vaja, siis pööran uuesti negatiivi. Ja nii edasi. Nii, nüüd paar olulist komponenti. Keha asendist ja jalgadest ma juba rääkisin. Jalad maas, tõusete kükki, perse maast lahti on hästi lihtne öelda. Reaalselt see on nagu üli oluline, mida ilmselt paljud ei ole kunagi üldse mõtestanud ja tegelikult ka nagu suhteliselt kõrge tasemeni välja. Väga palju seda ei tehta. Et sa oled praktikas kogu selle taganttuule oled jalgade peal ja teed jalgadega füüsilist kükkimise tööd, et suruda seda paati maha. Nii, nüüd kui te siit vallate, siis kuidas sootida? Sootida nüüd keskmise tuule ja tugeva tuule vahe tuleb siin natukene mängu, kus tugeva tuulega see on oluliselt nagu markantsem ja in your face ja jõulisem, aga selline fenomen on olemas nagu reverse pump. Piltlikult öeldes, kui te lähete lainega alla kaasa, ehk et kas otse alla tuult või broad reach, lamedat backstacki, siis mida te teete, te koristate soodi ära. Te ei saa jätta purje lehvima, purje järgi, te peate koristama soodi ära. Et see on võib-olla oluline komponent, kui ma reverse pumpist räägin, te peate kogu aeg soodiga mängima. Ilkal, kus käib sood tagant läbi, siis see amplituud, kui palju mitmeid meetreid te läbite soodiga taganttuules, on üüratu. Kogu aeg järgi, peale. Et ka siin on näha, kuidas suhteliselt kiiresti sood päris palju peale. Ja nüüd sellest asendist, nagu siin on näha, mida ma olen tekitanud.
kui te hakkate vaatama pingsalt Ilka videosid YouTube'ist natukene tuulisemates oludes, siis te märkate, et pärast ülespööret pea kõik Ilka purjetajad on käega selles asendis, kus käsi on kõrgel. Miks? Andres, miks? Sa oled mute'i peal. Mul oli mikrofon kinni, et ma arvan, et kui käsi on üleval, siis saab anda nõksu järgi ja tõmmata ühe nõksu peale kiiresti. Suhteliselt õigel teel. Järgi. Kui sa hoiad sooti siin, siis on kaks asja ühe hoobiga. Esiteks sa tead, et sul on soot vaba. Sul ei ole siin sõlmesid selle amplituudi ulatuses. Ja teine asi on nüüd see reverse pump. Ehk et sa lased siit soodil kukkuda ja samal ajal sa vallad. Ja nüüd, kui sa soovid vallamise lõpetada, sa tõstad oma perse, sa surud seda paati kükkasendis maha ja sa stoperdad soodi. Mis juhtub, on see, et puri teeb hops. Sellepärast, et sa võtsid soodist kinni ja ta pidurdab selle viiramishetke. Ja see on pump. Selle asja nimi on reverse pump. See annab teile üüratult jõudu juurde ja tugeva tuulega on väheoskuslikul purjetajal see suhteliselt ohtlik asi. Sellega võib päris kiiresti enda peale ümber käia. Aga see reverse pump on üks tugitalasid siga kiireks purjetamiseks, sest et see on see, mis suunab teid negatiivis selle tuleva lainega ka selle peale, piltlikult öeldes surfi näide jällegi, et kus tuleb ujuda kiiresti, et saada lainega kaasa, siis see on see, mis paneb teid kiiresti ujuma, et te saaksite siis selle järgmise lainega kaasa. Teoreetiliselt on võimalik seda teha ka kätt all hoides, niimoodi, et te lasete soodi käes lahti ja siis pidurdate täpselt õigel hetkel. Teoreetiliselt võimalik, praktikas very riski. Olen korduvalt külma ilma või väga tuulise ilmaga, kus käed on juba enam-vähem krampis, leidnud ennast olukorrast, kus käsi ei teinud seda, mida pea ütles ja nüüd on see poom seal kaugel ees ja mul on enda peal ümber. Et väga tugevalt soovitan. Käsi üleval, käsi alla, reverse pump ja paat läheb. Ise läheb, pole midagi teha. You can't help it, isegi kui te tahaksite midagi tuksi keerata. Ja Andres, sul on käsi üleval. Ma mõtlesin, et kas järsku inimesed saavad kodus praegu tooli peal selle harjutuse järgi teha? Et kükk, käsi üles, käsi alla. See on piltlikult öeldes. Ma võin ette näidata, kuidas see praktikas enam välja näeb. Aga see on piltlikult öeldes midagi sellist, et istute siin. Siin on, ma lähen kaugemale, istute siin, käsi on siin, tõusete ja surute. Ja see on see koht, kus ma nüüd ütlen, et mõte hea, aga seda kõike on mõistlik teha paadi peal. See tuleb imekiiresti, kui te seda proovite. Et see ka mul tundus praegu ette näidates rämedalt veider, aga kui te panete mu paati, siis ma oskan ilma laineid vaatamata ilmselt silmad kinni ka seda õigel ajal teha. Et lähete vee peale, siis proovite see kohe ära teha. Aga jah, homme muidu kuni 7 meetrit tuult Tallinnas, et kes tulevad neile homme trenni, et võime proovida, et kas või teeme kuivalt. Nii, üks küsimus, mida siin videos ei ole võib-olla ideaalselt näha, aga mul on open question jällegi. Mis juhtub paadiga? Vabandust, mul on siin trükiviga jäänud. Mis juhtub kreenis paadiga, kui te lasete soodi lahti? Ükskõik mis kursil. Nagu luffama paadiga.
alla tuleb boardi kreeni spaadiga. Poominurk läheb vette vist. Võib juhtuda. Võib ka juhtuda. Ütleme, et nii kreenis ei ole, et poominurk vette läheb. Kreen, mis juhtub paadiga, kui kreenis paadiga suurt lahti? Ma lisan veel ühe kriteeriumi. Mis juhtub ka siis, kui samal ajal rooli lahti lased? Jaako. Laseme lahti. Jaakol oli käsi püsti. Jaako, võid vastata? Ma võib-olla aitan natuke, et kui me räägiksime enda peal paadist, mis on hetkel pildil ja ma lasen rooli lahti ja soodi lahti, siis me võime vaielda, mis juhtuma hakkab. Kui mul on allatuuleboardi kreen nagu siin ja ma lasen lahti rooli piltlikult öeldes, sest et see on veel ühtlasi oluline komponent, et me üritame roolida kehaga, mitte rooliga, keskmise ja vaikse lainega ilmaga taganttuult sõites. Ehk et me üritame minimaalselt rooli kasutada niikuinii tegelikult. Ehk piltlikult öeldes, kui ma rooli lasen mõtteliselt lahti ja ma soodi lasen järgi selles olukorras, siis paat tahab pöörata vastu tuult ja see lõpeb piltlikult öeldes sellega, et kui mitte midagi ei tee, siis paat käib ümber. Et on jällegi YouTube'i avarustes on tormise ilma videosid küll ja küll, kus paadid käivad allatuuleboardid taganttuules ümber, sellepärast, et ei suudetud korrektselt roolida. Ja nüüd see on see mu teooria, mis võib-olla ilmkorrektne ei ole, aga sellel hetkel, kui te nüüd soovite teha ülespöörde, siis klassikaline arusaam on, et nii, ma nüüd juba hakkan hullult sootima sisse, aga sellega te poote kinni voolamise ja teete endal selle luhvamise protsessi keerulisemaks. Et mida mina teen, see on millimeetrid või maksimaalselt paar sentimeetrit laseriga. Ehk et praktikas aeroga, kus on soodi ülekanne palju väiksem või lühem, siis liikumisamplituud on veel väiksem. Mida mina teen, on see, et nõks enne seda hetke, kui ma tean, et ma nüüd hakkan luhvama, siis ma lasen sooti veel ekstra järgi. Kuni sinnamaani välja, et mul teinekord peaaegu lööb siit eest grammi sisse. See hõlbustab mu luhvamist, lainega kaasa minemist ja vähendab träägi ehk takistust. Et kui siin üritada seda vaadata, siis et ma juba sõidan negatiivi, aga vahetult enne seda, kui ma hakkan luhvama, kus mõtteliselt ma peaksin mõtlema hakkama selle peale, et ma nüüd hakkan kerima sooti peale, nii nagu pärast te nägite, et ma teen, siis ma tegelikult veel viiran sooti, et aidata kaasa sellele naturaalsele luhvamisele. Nägite? Ja paat läheb ise. Ma näiliselt ei teegi ju mitte midagi. Ma lihtsalt olen seal paadi peal reisija ja ta ju ise läheb. Kõikide lainetega läheb kaasa. Oih, nüüd läks juba järgmise slaidi peale mingil põhjusel. Ja see on see rütmi küsimus nüüd. Et siin samas videos ma ka on näha, et hiljem ma kaotan rütmi. Et mul ei ole enam selget. Siin ma läksin mingi järgmise lainega kaasa. Nüüd ma endiselt glisseerin veel.
aga nagu ma olen kuskil natukene maa ja taeva vahel. Et ülioluline on saada see rütm paika, et vallate, surute, luhvate, sood peale, sõidate nii kaua kui võimalik, olenevalt laine kiirusest ja tuule kiirusest ja täpselt sama asi uuesti. Ja mida ma veel rõhutan, et see enamasti on ühepoolne see protsess, et see ei ole säärane, et ma teen 3 lainet negatiivis käima üritades ja 3 lainet pakstagi poole üritades. Et see rütm on kogu aeg ühepoolne, et me sõidame kogu aeg negatiivis käima ajades või mingites väga spetsiifilistes oludes, kus alumine märk on tagant tuule suunas alla vaadates paremal. Ehk et tagant tuul on olemuslikult nagu broad reach, lame pakstak eesti keeles, siis on vaja teil taktikaliselt igal võimalikul hetkel, kus te olete aeglased, sõita märgi suunas. Ja siis on okei ka ajada ennast käima pakstagis. Aga see on taktika küsimus juba natukene. Nii, tugev tuul on põhimõtte tasandil kõik see, mida ma juba rääkisin. Ja nüüd olenevalt laine oludest, kas natuke vähendatud või natukene siis vastupidi forsseeritud olekus. Et siin ma panen video käima, siis te näete. Et siin on, mida te kohe siin alguses esimese allapöördega näete. Kohe drop sheet. Käsi kõrgel ja siit tasandist drop sheet ja kui te vaatate purri afterliiki, see video on suurepärane näide rütmist, kus Montenegro kutil on päris okei rütm ja Rammol siin ees on täiesti õudne rütm ja selle video lõpuks ta püüab mu ilusti kinni ja sõidab must mööda. Mida tähele panna lisaks siis keskmise tuule sõidule on see, et tugeva tuulega on vaja tekitada juurde vööri ja ahtrisse liikumist. Ma valisin spetsiaalselt sellise video siin konkreetsetes oludes Tenerifel. Siin on Atlandi swell, mis tuleb niimoodi. Ja siis on tegelikult tuulelaine, mis tuleb natuke rohkem niimoodi. Et siin on suhteliselt keerulised olud, kus on vaja seda connecting the waves teha mikrotasandil. Ehk et selle tuulelaine peal. Ja samaaegselt on vaja mängida ka swelliga, sest et ka te siin näete, et tema jumala selgelt vahepeal muudab rütmi. Et ta ajab negatiivis käima ennast enamus lainetega ja siis on mingid üksikud lained, kus ta läheb broad reach'i ja üritab pumbiga nagu pakstagis käima ajada. Negatiivis käima. Sood peale, ei saanud sellega pikalt sõita, laine läks alt läbi, järgmisega kaasa. Ja piltlikult öeldes, iga kord, kui on hoog sees, siis üritad minna otse lainega kaasa alla.
et on rütmil väike vahe, see video on umbes minut pikk ja siin ta on must möödas. Ja siin ma varsti tulen kaadrisse, et väga suur vahe on ja tuleb saada ennast rütmi ja mida tugevam on tuul, seda rohkem keskenduge punktile 2 ehk et mõelge, et te üritate paati hoida maksimaalselt flat. Te vingerdate laine vahel niikuinii, aga üritage mõelda, et teie mast on sirge. Praktikas ta ei ole sirge mitte kunagi niikuinii, et teil kõigub ta igal juhul. Ja enne ma rääkisin siis, et tugeva tuulega soodi liikumise amplituud suure tõenäosusega on suure lainega on suurem. Teil on vaja glisseerides koristada ära rohkem sooti. Väiksema lainega on väiksem ja suure lainega teil on vaja oluliselt rohkem liikuda ette taha, et mitte sõita potentsiaalsetesse lainetesse sisse. Nii. Muidu other than that on nagu lihtsalt järjekordselt nagu täpselt sama rütmi otsing, et on mingisugused detailid. Need detailid on säärased, et tugeva tuulega osa inimesi paneb taas endal jala kallutusrihma alt läbi kokpiti põhja, selleks, et omada kontakti paadiga ja kindlustunnet. Tegelikkuses on see nii-öelda kindlustunde otsing. Ja miks? Selleks, et kui on näiteks sellised suured lained nagu käesolevas videos ja teie paadi käsitsemine ei ole absoluutselt filigraanne, siis te olete vähemalt kontaktis paadiga ja kui juhtub näiteks see olukord, millest ma eelmise slaidi lõpus rääkisin, et soot läheb liiga järgi, paat luhvab liiga äkitselt ja viskab teid vastu tuult või midagi säärast, siis on suurem tõenäosus, et ei lõpeta Aldula boardis purje peal ümber käinud paadiga, vaid et suudate selle kuidagi ära päästa. Et see on nagu mingisugused sellised niši asjad. Mina ütlen, et nii kaua, kui te suudate olla kükki asendis, nagu ka Montenegro kott siin videos endiselt on, seda kiiremalt te suudate olla. Trimmist vahele veel, millest ma eelmisele 2 slaidile ei ole mitte midagi rääkinud. Mõlemal juhul on piltlikult öeldes kontra on kõige olulisem komponent. On see sama 90 kraadi taganttuule klassikaline asend ja poomiliik on natukene viiratud siis krüssu asendist. Ütleme tugeva tuulega, kus poomiliik on ilmselt suhteliselt peal taganttuules juba on pigem nagu isegi rohkem kui natukene viiratud krüssu asendist. Cunningham kindlasti on maksimaalselt järgi. Kontrasoot haakub siis sellega, et kas ja kui palju teil on vaja manööverdada ja kui teravad on, ma ütlesin kontrasoot, ma mõtlesin sverti, vabandust. Kui palju teil on vaja manööverdada ja kui kiired ja kui järsud need S-id on, siis põhimõte, millest lähtuda on see, et ma toon markantse näite. 2010 aastal oli Eestis laserstandardi Euroopa meistrivõistlused, kus olid kohal kõik maailma tipud. Tom Slingsby, tänaseks Ameerika kapa võitja, Paul Goodison, Ameerika kapa mees, Tonči Stipanovitš ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Kõik olid kohal. Meie olime siin ilusal Pirita lahel elupäevad trenni teinud, idatuulega sõitnud nii, nagu me sõidame. Ja kui tipud tulid ja hakkasid sellise 15-18 knotise tuulega Pirita lahel välja minnes paremat kätt, ehk et suhteliselt siin ranna all hakkasid trenni tegema, siis taganttuules mitte üks paat ei võtnud sverti välja. Mitte grammi ka. Miks? Sellepärast, et laine on nii tihe, et sul on vaja
kasutada seda tekitatavat jõudu maksimaalselt, et sa saaksid manööverdada ja pöörata järsult lainest üles ja järsult lainest alla. Kui sa võtad sverdi välja, siis paat hakkab tegema seda. Siis ta hakkab liikuma külge ees ja sa ei suuda teda suunata ilma, et ta lateraalselt nii-öelda driftiks, ütleme siis niimoodi. Ja sa kaotad selle millisekundi ja sellest tuleb see vahe, kas sa suudad sellele Tallinna lahe idatuule väiksele chopile samamoodi laine peale saada negatiivis ja siis ka taganttuules otse kaasa minna või mitte. Ja nüüd tõde on enamasti kuskil seal vahepeal, et siin suure lainega pigem võib svert olla rohkem väljas, väikse lainega võib svert olla rohkem sees ja eriti tiheda rõveda chopiga nagu Medemblik a la Hollandis, kus on elupäevad olnud siin vanematele olijatele Sparekatt, hilisematel aegadel igasuguste muude Delta Lloydi, Alliansi ja muude nimede all, siis seal on ka väga tavapärane, et sõidetakse tagant tuult täiesti sees sverdiga, sest et on nii tihe chop. Nii, liigume edasi. Kas on küsimusi vahepeal? Vaikus. Siis ellujäämine on järgmine tuuletugevus, millele tõtt öelda ma väga häid videosid ei leidnud, olgugi et YouTube'i avalustes on igasugune hunnik hästi tugeva tuule videosid, aga need enamasti on sellised ägedad uppumise videod, kus on näha, et puretamine on lahe ja kõvasti on actionit, aga selliseid hästi käsitsetud paadi õpetusi sealt ma kahjuks ei leidnud. Ma rääkisin viimasena sverdist, siis kui meil on ellujäämine, siis me piltlikult öeldes ei tegele absoluutselt paadi käima ajamisega. Me üritame minimeerida ohtu, et me tegeleme lollustega, hindame üle oma võimeid ja lõpetame põhja peal või kuskil mujal, kus me ei plaaninud lõpetada. Ja seetõttu me tegelikult piltlikult öeldes kuskilt maalt minimeerime manöövreid. Ehk piltlikult, kui me saaksime sõita otse alla niimoodi, et meie vöör ei sukelduks ja paat ainult viliseb ja teeb meil on nii kiire, siis see on suhteliselt ideaalilähedane tingimus. Ja kuidas seda on võimalik saavutada, on see, et kui on ellujäämine, siis te peate unustama ära kõik, mida ma just sverdist rääkisin. Sest kui te siis jätate sverdi sisse, siis on garanteeritud, et te sukeldute kõikidesse ees olevatesse lainetesse. Ehk et jällegi, võib-olla kõlab ebaintuitiivselt, aga ellujäämise ilmaga tegelikult, kui te suudate saada selle paadi kiikumise, mis ma üritan oma ekraanil praegu näidata või kaameras näidata, selle, et teil paat käib all, kontrolli alla, siis mida rohkem teil sverti väljas on, seda lollikindlam on otse alla põrutada niimoodi, et te ahtri nurgas lihtsalt hoiate maast ja taevast kinni ja kütate üle lainete luta, ilma et paadi vöör sukelduks. Üks huvitav võib-olla tähelepanek trimmist veel ellujäämistingimuste hulka on see, et kui on tõesti selline 30 pluss 30, ütleme isegi 35 knotti võib-olla, siis on jumala okei jätta taganttuules Cunningham peale. See teeb purje räiget lamedaks ja võtab ära olulisel määral jõudu, millega te ei taha mitte midagi pistmist teha, kui teil on 30–35 knotti. Ehk et ilmselt poomiliiki tuleb teil natuke viirata, vastasel juhul purinad välja säärane, et ta tahab lihtsalt keskelt pooleks rebeneda, aga kanni võite südamerahuga peale jätta. Oluline on see, et kontra oleks endiselt ja ikka seesama 90 kraadi, et seal nagu ei ole mitte midagi väga mõelda. Piltlikult öeldes kontrasoodi asendiks. Nii,
Nüüd asendist, siis kuidas me paadis oleme, siis vähemalt Ilkas tolle ilmaga juhtub tõesti see, et me suure tõenäosusega oleme jällegi Aldule boardi jalapõlv, teisel pool seda hiking strap, kallutusrihma ja tald on kokpiti ahterpeegli vastas. Miks? Sellepärast, et suhteliselt inevitable on, ma arvan, ellujäämistingimustes, et suudate sõita alla niimoodi, et ükski laine ei taha teid pühkida boardi pealt minema. Ja siis on oluline, et teil oleks mingisugune koht, kuhu suruda ennast vastu ja hakata sellele lainejõule vastu, et te jääksite paati ja saaksite endiselt tegeleda paadi juhtimisega. Mis võib olla veel, et kui me nüüd räägime ellujäämistingimustest, siin on selline ellujäämistingimuste madalam ots, võib-olla ongi täpselt selline 22 knotsi siin, siis paadid on, sportlased on paadis suhteliselt oluliselt rohkem ahtri pool, kui nad muidu oleks. Ja mida tehakse sellises olus hästi palju, on just see drop sheet, et piltlikult öeldes, kui te vallate, siis see ainus pump, mida te teete, te oluliselt minimeerite oma keha liikumist, aga te soodiga teete seda pidurdust ja sellega tekib flikk ja tekib jõud ja te saate ka, ütleme, tugeva tuulega te jääte sellest rütmist teinekord maha, lainerütmist välja, siis kuidas ennast uuesti käima saada, on need üliefektiivne. Selles olus on drop sheet. Siin on jällegi väga edukalt näha, kuidas paadid tegelevad drop sheetiga. See lähivõte oli eriti hea. Et siit on nagu selgelt näha juba, kus eriti palju ei ole vaeva näha mingi vingerdamise ja lainerütmi otsimisega, et see paat läheb üle lainete luta ja piltlikult öeldes ainult keskendu sellele, et te lollusi. Ja kui siis on mingi see hetk, et on vaja käima saada, siis näed, tõmbab, laseb lahti kohe. Drop sheet pump on see. Et siin igasuguste manöövrite minimeerimine on väga hea mõte, sest et ka siin on nagu suhteliselt hästi näha, kus igasugused üles-alla pöörded, et see tendents, et teil võib midagi lappama minna, on nagu, see on pigem kõrge see tõenäosus. Et mõistlik on mõelda märgi suunas, maks VMG ja lihtsalt anna minna. Nii lihtne ongi. Kahjuks, nagu ma alustasin, siis praktikas on kõige keerulisem asi. Nii, aga teooria koha pealt kahetsusväärselt ma ei oska teile mitte midagi suurepärast enam lisada ja palun, et esitaksite oma küsimused. Risto, kuulan kohe. Tšau, mul on 2 küsimust. Esiteks jube palju uut informatsiooni või mingit informatsiooni, mida ma olen ära unustanud ja ei suuda lapsepõlvest meenutada, et mis kunagi valesti nagu läks. Esiteks, seleta palun uuesti ära Sverdi asend ja kui mul on selles mõttes nagu ellujäämis nagu ilm, siis Sverdi asend ja just see, et paadi nina läheb vee alla. Mul on nii palju teinud laseriga just seda viga, et ei ole osanud seda Sverdi asendit nagu õigesti asetada ja ma olen niimoodi üle nipli kogu aeg käinud. Seleta palun see osa uuesti ära. Piltlikult öeldes lihtsalt, mis sa praktikas saavutad sellega, et sul paat hakkab
niimoodi käima ja sa oled võimeline enda paadis positsioneerimisega, kuidas ma siis ütlen, natuke kergemini, esiteks, kui sa pöörad, siis paat inertsist nagu, ütleme, et sa üritad luhvata. Ja sellest saan aru. Paat inertsist tegelikult tekitab hoopis nagu näiliselt nõks enda peale kreeni ja siis, kui laine tuleb siit vastu nurga all, siis see enda peale kreeni olustikus jääb sulle see nii-öelda boardi vits rohkem ette ja kui svert on nagu mõistlikult väljas, siis ta tegelikult ka aitab lihtsalt, ma ütlen ausalt, ma ei ole mingid füüsikalisi katseid lugenud ega ma ei tea seda füüsikalist tausta, aga praktikas ta lihtsalt nagu läheb, vöör tõuseb kergemini üles selle asemel, et ta tahab sukelduda. Ja lihtsalt praktikas, kui me räägime laserist, siis sellisel juhul peab olema selgelt nagu rohkem väljas. Et laser on nagu hästi sverdi tuim paat, ütleme siis nii. Et seal nagu paljudes oludes ei ole nagu väga palju vahet, kui palju ta sul väljas on. Ja päris paljud sportlased võtavad nagu piltlikult öeldes kõlab hästi naiivselt ja amatöristlikult, aga enam-vähem. Aga ütleme, et siis ta võiks olla kuskil mingi siinmaal, mis on nagu laseri kontekstis ikka juba nagu väga-väga väljas. Ja ma ütlen, et see flip side on lihtsalt see, et kui ta võtab ta nii välja, siis sul suure tõenäosusega sellises olus nagu ka siin selle video peal näha on, et kui sul nüüd on selle sportlase downturnsid, mis ta nüüd teeb, no sa pead olema maru täpne oma keharaskuse jaotusel või maru võimas ja kiire aldulepoordi hüppamisel, sest tal muutub hästi ebastabiilseks. Et kui sul on, et võib-olla üks nagu mõte siia veel juurde, et ka siin need paadid ikkagi vingerdavad. Et kui sa ikkagi niimoodi suht palju vingerdad, siis see sverdi teema ei ole nagu teema. Et kui sa ka siin vaatad, siis sverdid on umbes täpselt sama palju väljas, nagu selle minu video peal olid. Et see on nagu siis veel tugevam tuul ja selline luta üle lainete ilm rohkem. Ja mu teine küsimus on see, lubatud ja mis ei ole lubatud. Selles mõttes, et kunagi keegi ütles niimoodi, et vot niimoodi siksak on kohati mingi piiri peal, et kuule, ma ei tea. Absoluutselt vahepeal hakkis, aga ma eeldan, et sa küsisid, et mis on kollase lipu kontekstis ja Rule 42 kontekstis lubatud ja mitte. Mis on lubatud, mis ei ole? Paati on lubatud kreeniga juhtida ja iga laine peal on lubatud teha nii-öelda laseril sa tõmbad soodi sisse, aga piltlikult öeldes reguleerida sooti vastavalt paadi juhtimise trajektoorile. Ja nüüd you tell me, kus on piir, et tõsi, alla tuules lippe saadakse praktikas kõige rohkem, see eelmine video on, praktikas saadakse alla tuules lippe kõige rohkem vot siin. Ei, siin ei ole ka lipu kohta. Siin muide ütlen vahele oli väga hea manööver Montenegro kodanikul, kui te vaatate, ma panen kohe uuesti käima, kus ta liigub ahtrisse, et vöör ei sukelduks. Aga ma vastan küsimusele, et ei läheks mõte kaduma, et praktikas, kui ta teeb selle ülespöörde ja selle pumbi, et saada sinna suunas lainest alla, siis lipu saadakse enamasti selles olukorras, kus minnakse hoogu ja tõmmatakse ühe korra veel, et hakkad nagu lainest maha jääma, millega sa jällegi minu
eelneva kogu jutu kontekstis, et tegelikult oled juba hiljaks jäänud sellega, et sa tead, et sa hakkad lainest maha jääma ja peaksid juba ammu olema uuesti vallanud, et uuesti ennast negatiivi viia. Aga hakkad, okei, unustasid selle ära või mis iganes, hakkad maha jääma ja siis tõmbad uuesti. Et see kõige levinum on, et sa teed midagi rohkem kui ühe korra. Et kas sa allatuuleboardi surudes, ma ei tea, hüppad sinna allatuuleboardi, mitte ei suru, või pealetuuleboardi pampides teed pambi ja siis teed uuesti pambi või tõmbad soodiga ja tõmbad uuesti 2 korda soodiga, see on sheet pump ja nii edasi. Nii et piltlikult öeldes kreeniga paati juhtida võib, paati juhtida keha liikumise ja trajektoori muutusega võib ja sootida vastavalt paadi trajektoori muutusele võib. Siin liigub taha. Ma jäin korra vaatama, et võib-olla oli 2 korda ühe laine peal, nagu 2 korda, mitte 2 tõmmet, aga et sõitis alla, võttis uuesti negatiivi ja sama lainega uuesti, aga see ei ole ka kollane lipp. Et siin ma näiteks ei näinud mitte ühtegi kohta, kus oleks põhjust mingit lippu anda. Okei, enam-vähem selge. Tänud sulle. Et mis kindlasti on, ma lihtsalt toon näite, kui sinna täiesti algusesse VB video juurde tagasi minnes, seal olid erinevad variandid, et seal oli sellest S-ist juttu koos sootimise ja koos kreeniga ja erinevad muud lahendused olid ka, et mis kindlasti on kollane lipp, on selle asja nimi on rocking, ehk et kui sa suunda ei muuda ja mast käib ühele poole ja teisele poole, tõmbad enda peale ja lased alltuuleboardi. Tõmbad enda peale ja lased alltuuleboardi ja paadi trajektoor ei muutu. Kindlasti kollane lipp. Ja teine, mis on kindlasti kollane lipp ja ühtlasi ka räige pidur, on see, et kui su paadi trajektoori muutused ja kreen ei lähe kokku. Ehk et kui sul on paat enda peale kreenis, sest sa teed räige pumbi ja samal ajal üritad luhvata, siis see on fishy, ilmselt esimese korraga kohe ei juhtu midagi, aga siis sa satud nii-öelda jälgimise alla, sõidetakse sul natukene kuskil kaugelt vaadates sabas ja kui see kordub, siis sa saad lipu. Aga piltlikult öeldes, kui sa kehaga tõmbad, sellele järgneb vallamine, siis tuled sisse, lased paadi flatiks, sellele järgneb luhvamine, see on nii-öelda paadi normaalne liikumistrajektoor. Väga head küsimused, aitäh. Kas on veel küsimusi? Üks on, et kui sa sõidad nüüd sellises vaikses või väga vaikses tuules, kus lainet ei ole, et kas seal on nagu allatuules pigem see, et sa sõidad täiesti otsa alla ja paat on täiesti sile või siis natukene kreeni, mitte nagu palju, aga natukene ja siis natukene paar kraadi siis negatiivi või positiivi või kuidas seal parem oleks? Suures pildis pigem on olukord suhteliselt sarnane sellele olukorrale siin. Kui lainet ei ole, siis ei pea olema soot nii palju järgi. Miks tal on soot siin nii palju järgi on see, et tal puri flikib ja selle flikkimise jõuga ta tahab tulla ka sisse. Ja nüüd ta peab sisse ehk et nii-öelda keskele sportlase poole. Ja nüüd selleks, et ta ei saaks tulla keskele, ta puht lihtsalt, ütleme siis jällegi füüsikaga takistab selle niimoodi ära, et ta selle flikiga ei tule nii palju toa poole, sisse poole, et ta tahaks nagu lõpuni inertsiga tulla tuppa. See on põhjus, miks tal on soot nii viiratud. Kui sul tuult
või lainet ei ole, sul võib olla soot rohkem peal, selle võrra nõks rohkem otsemärgile. Aga praktikas seal tekib mul kohe see küsimus, et kas ma võtan kreeni vähemaks, mis on iseenesest väga õige mõttekäik, võtan kreeni nõks vähemaks ja üritan sõita otsemärgile või jätan kreeni ja üritan seda nagu rooliga kompenseerida, nagu ma eelnevalt rääkisin, et see on nagu tunnetuse koht juba, aga põhimõtte tasandil sa oled nagu õigel teel, et kui sa ei sõida otsemärgist märki ja sul ei ole paat täiesti flat, vaid me räägime ikkagi sellest, et sul on paadil mingi 12 kraadi kreeni ja sa sõidad negatiivis, lihtsalt mitte väga nagu ekstreemses negatiivis, siis see on absoluutselt õige lähenemine, nõus. Nii, on veel küsimusi? Nii, Sõderik, palun. Aitäh. Väga hea. Aitäh. Kas on veel küsimusi? Kui ei ole küsimusi, siis mul igal ühel, et palun mõelge enda jaoks, et mis oli täna sinu jaoks 2 kõige väärtuslikumat nippi, trikki või mõtet, mis sa Karl Martinilt said, võid kirjutada need chati, et siis läbi selle sa endal kinnistad. Teine asi, püüa mõtestada enda jaoks läbi, et mis on need harjutused, mida sa saad teha nii maal selle jaoks, et hakata juba mõtestama lahti, et kuidas vee peal sõita ja järgmisteks treeninguteks, et kui sa veele lähed, siis püüa mõtestada läbi, et missugust on need komponendid, mida sa tingimata treeningutes hakkad järgi proovima. Ja mai lõpus peale meil on Karl Martini kokkulepe, et ta mõnel meie üritusel ka osaleb, kus ta siis saab panna ütleme, et teile vaadata, kuidas teil mingid manöövrid tulevad välja või teine asi tahate ise talle demonstreerida, siis saate ka tagasisidet, et esimene kord on siis 30. mail enne Pluto regati on meil siis väike selline sessioon. Nii et need on need asjad, aga pange julgelt kirja 2 chati, 2 kõige olulisemat nippi, mis te täna kaasa võtate, et meie jaoks on see huvitav, sellest me saame ka siis hakata mõtlema välja suviseid programme, mis me teeme. Siis veel kord kõigile siis infoks, et see nädal siis Võrtsjärve regatt, kui keegi veel tunneb, et ta väga tahab ja isegi aerat ei ole, anna mulle märku, võib-olla me leiame siin mingisuguse lahenduse sinu jaoks. Kes järgmine regatt on meil 30. on Pluto regatt, selles mõttes, et pange selleks ka ennast valmis ja 30. mail siis Pluto regatiga ütleme, et ühineb ka siis Karl Martin Rammo, kes siis alguses annab meile nõu, et kuidas kiiresti sõita kõike kursse, et olla parim. Tänan, näen, et mõned inimesed on hakanud ilusti meil kirjutama, et Mikk Saar, aitäh sulle. Risto paneb siin kirja, annan teil veel paar minutit kirjutada, et meie jaoks on huvitav ja juhul, kui sul on ideid ja mõtteid, et millest veel rääkida või kuidas me saaksime neid webinaare või ütleme üritusi paremaks teha, pane see ka kõik siia kirja selles mõttes, et meie jaoks on tagasiside väga oluline, sellest me võtame siis tagasisidet, õpime, mõtleme välja, kuidas saab olla parem ja rohkem väärtustada seda webinaride aega teie jaoks. Aga kõigile aitäh, Karl Martin sulle. Ütlen, et väga silmi avam oli. Tihtipeale mõtlesin seesama oma tooli peale, et kuidas ma tõusen kükki ja kõige olulisem asi, et nüüd me teame, et taganttuules ei istuta, vaid taganttuules tuleb kükitada. Täpselt nii. Ma võtan võib-olla veel omalt poolt niimoodi kokku, et devil is in the details, et ma olin käinud ühel olümpial, olnud seal 18. olümpiavõistlussõitudes korduvalt 10 sees, ühe korra 3 sees, ühe korra Euroopa 10, ühe korra Euroopa 7
ühe korra Euroopa 13, võitnud MM-il sõite, siis kõik olümpiaklassides jutt. Ja siis ma ühinesin ühe tol hetkel maailma parima treeninggrupiga, kus oli üks väljamaa treener, kelle käe alt on tulnud tänaseks 4 olümpiamedalit. Ja siis minu esimene kontakt selle pundiga, kus ma sinna treeninggruppi sain, oli Hiinas ühel MK-etapil. Ja mina siis sõitsin seal MK-etapil oma võistlussõitu, juhtusin olema sellel MK-etapil lõpuks 8. Aga ühe sõidu finišis ütles see treener mulle, Karl, you're downwind. It might even work in some conditions, but we have to change everything. Ehk et igaks ilmaks on oma nüanss ja midagi, mis ma suutsin teha suhteliselt kõrgele maailma tasemele välja väga hästi, siis ütlen ausalt, kui selle pundiga ühinesin, siis my mind was blown ja pärast seda ütleme nii, et taganttuul on puhas lust, kui teed asju õigesti. Jõudu tööle! Aitäh teile!